หมู่ข้อยนับไปทางพุ้น เลยสิมีแต่หมู่เจ้าของ เลยสิบ่ได้หมู่ใหม่เด้ เพิ่นว่าญาติธรรม ญาติธรรม ญาติทางธรรม บ่แม่นญาติร่วมบ้าน บ่แม่นญาติสายเลือด ไปทางใดไปเอาบุญนำกัน เป็นญาติกันโลด ญาติธรรม ญาติทางธรรม บ่ต้องงวกยาก นั่งไสก็สบาย สาดกะปูไว้ให้ ปูแต่มื้อเช้าพุ้น จจ. หนองบัวลำภูมาเลยเด้ รู้จักไหม เจ้าคณะจังหวัดเด้ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ มื้ออื่น มื้ออื่นทอดแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ผู้ใดนี่ก็ใส่เสื้อสีลายๆ เด้อ อันใส่เสื้อขาว สิ้นก็ขาว เสื้อก็ขาว ว่าซั่น ฮอดยามกฐินแล้ว แล้วแบกเอาเคียกล้วยบาด โอ้ย เป็นห่วงเสื้อหรอกวะ ใส่เสื้อสีลายๆ มาแล้วเด้อ สิได้เบิ่งออก ผู้นี้สิมาเอาเคียกล้วย สิได้ว่าจั่งซี้เด้อ ขยับขึ้นมา เบิดแล้วเนาะ พร้อม เราพร้อมแล้ว รอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์พร้อม ก็จะได้ประกอบศาสนพิธี ศาสนพิธี พิธีที่จะเฮ็ดให้เฮาได้พร้อมเพรียงกัน ในการบทสวดกล่าวสาธยายสมาทานศีลต่างๆ เฮาก็จะได้พร้อมเพรียงกัน ความพร้อมเพรียงเป็นมงคลอย่างหนึ่ง ก่อนที่จะทำกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นก็อาศัยความพร้อมเพรียง พร้อมเพรียงเพียงหน้ากัน พร้อมคำเว้า พร้อมคำจา พร้อมสถานที่อยู่ พร้อมแล้ว ความเป็นมงคลก็เกิดขึ้น แก่หมู่ แก่ชุมชน แก่สังคม ดังนั้นเฮามาสร้างความพร้อมเพรียง ความมงคลก็สิเกิดขึ้นแก่วัดป่าปมุตโตของเฮา หน่อยบ่หลายส่ำมีล่ะ เฮาเป็นผู้มีบุญ เฮาเป็นผู้มีบุญ เฮาจั่งได้มาเฮ็ดบุญ คันเฮาบ่มีบุญนี่บ่ได้มา บุญพาง่าย บาปพายาก คันว่าอยากไปเฮ็ดบุญแล้วนี่ ไกลปานใดก็ไปฮอด คันบุญพาไป บุญพามาแล้วมันจั่งมาฮอด คันบ่มีบุญนี่มีแต่แนวยาก ลูกก็ยาก หลานก็ยาก เฮียนอยู่ซื่อๆ ก็ยาก ไฮ่นาหัวสวนก็ยาก อันนี้เฮาชนะความยากมาแล้ว มาเอาบุญเอากุศลให้เต็มที่ ยับขึ้นไปอีกแม่ออก ยับขึ้นไปอีก มาทางพี้ก็ได้พี้ ยับอีกจักแถวในทางหน้า ยับเอาบุญเนี่ย อีกแถวหนึ่ง เอายับ ยับเอาบุญ ผู้มาทีหลังเขาบ่มีหม่องนั่ง นั่นแล้ว นั่นแล้ว ได้บุญแล้ว ผู้มารุ่นเพิ่นก็สิได้มีหม่องอยู่หม่องเซาตั๊ว มาฮอดนั่งตันประตูกลับรถ คาล่ำเด้ อันเว้าซื่อๆ ดอกว่า ผู้เพิ่นมักนั่งข้างประตูก็มีอยู่ ว่าแต่อย่านั่งขวางประตู หมู่สิเหยียบแอว ยับขึ้นมาเด้อ โอ้ ขนาดครูว่าผู้เฒ่าก็ว่าย้านไว้ฮอดอยู่หั่น สิแม่นเฒ่าอีหลีเนาะ เฒ่าเก่าเกิดก่อน 2500 เนาะ เฒ่าเก่า บ่ได้เด้ ปิดเสียงเด้ ปิดเสียงเด้ อ้าว เข้ามาด้านใน อยู่ด้านนอกก็สร้างประกอบพิธี เฮาควรปิด นี่ ปิดโทรศัพท์มือถือโลดก็ได้ นี่ตัวอย่าง ปิดเสียงก่อนก็ได้ บ่มีผู้ใดโทรมาบอกว่าถืกรางวัลที่หนึ่งดอก มื้อนี้บ่แม่นมื้อเลขออก ปิดไปก่อน สวดมนต์แล้วจั่งเปิดก็ได้ ห่าเขาเจ้าโทรมาบอกสิโอนเงินมาเฮ็ดกฐินนำ แต่เดี๋ยวนี้ปิดไปก่อนนะ เอาบุญเอากุศลก่อนนะ เอาบุญเอากุศล เฮาเอาบุญ เฮาได้มาเฮ็ดทานแล้ว เฮาก็สิได้กุศลความฉลาดจากการได้ยินได้ฟังคำสอนครูบาอาจารย์ เกิดเป็นกุศลความเข้าใจความฉลาดขึ้น เฮาก็สิฮู้จักทิศทาง เฮ็ด ฮ็ดจั่งใดจั่งสิเป็นบุญบัดนี้นะ เฮ็ดจั่งใด เว้าจั่งใดจั่งสิเป็นบุญ คิดจั่งใดจั่งสิเป็นบุญ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเป็นบุญนะ เพิ่นก็สิชี้นำแนวทาง เฮาก็สิได้ยินได้ฟัง ยามเพิ่นพาสวดพาว่า ว่าได้ก็ว่า ว่าแฮงๆ ว่าคือจั่งฮ้องใส่หลานน่ะเพิ่นว่า จักจั่งใดผู้ฮ้องใส่หลาน ข้อยบ่ทันเคยมีหลาน ว่าแฮงๆ แต่ว่าคันเสียงขัดหมู่ก็เบา เบาลง คันเสียงไปนำหมู่ได้ก็เอาเสียงแฮงๆ ธรรมดา 3 ปี 3 ปีที่พระอาจารย์มาพัฒนาจากพื้นที่มาใหม่ๆ เป็นป่าอ้อย ป่าอ้อยไฟไหม้อยู่นี่ จนมาเป็นวัดเป็นวา มีเสนาสนะ มีศาสนวัตถุขึ้น ก็ด้วยกำลังแรงกายแรงใจของชาวศรัทธา ร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างพร้อมกันสามสี่วัด บ่แม่นธรรมดา ขุดขึ้นพร้อมกันเลย ก็ย้อนความแข็งแรงของศรัทธาของพวกเฮาทั้งหลายได้ร่วมซอยแฮงซอยกำลังให้พระอาจารย์มาโดยตลอดนั่นแหละ คันเฮาได้ร่วมเฮ็ดร่วมทำแล้ว คือจั่งเพิ่นได้มาร่วมเฮ็ด มางวดใดก็เกิดความปีติ เกิดความอิ่มใจ ว่าเฮาล่ะคือส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้ร่วมสนับสนุนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในทุกๆ การทุกๆ โอกาส นั่งอยู่อันนั้นพระอาจารย์ ครับ มึง เอาบังตอนออกมาหน่อยค่ะ ก็ยังมีอยู่ครับ นี่อยู่ค่ะ เพิ่นถือเงินสด เมื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์แล้ว คุณแม่ศาสนพิธีกรก็นำเรียนเชิญตัวแทนในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็นำไหว้พระสมาทานศีลเป็นลำดับต่อไป แล้วก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ล่วงหน้า ก่อนที่องค์หลวงปู่บุญมี ธรรมรัตโตมาถึง ก็จะกราบอาราธนาท่านขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อแสดงพระธรรมเทศนาต่อไป ดังนั้นขณะนี้องค์หลวงพ่อพระยาวโชติวโร วัดป่าศิลาวาส พระเมตตาเดินทางมาถึง หลวงพ่อพระพุทธิสารโสภณ เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู พระเมตตาเดินทางมาถึงแล้ว ดังนั้นเราก็จะได้พร้อมใจกันในการประกอบพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป ศรัทธาญาติธรรมกราบองค์หลวงพ่อประธานสงฆ์พร้อมกัน ครับผม ศรัทธาญาติธรรมกราบพร้อมกัน กราบ ลำดับต่อไป คุณแม่ศาสนพิธีกรดำเนินพิธีการตามขั้นตอนต่อไป ค่ะ กราบนมัสการองค์ประธานสงฆ์ คณะสงฆ์ที่ ที่เคารพอย่างสูงทุกรูปนะคะ ในลำดับแรกนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณปรีชาได้เป็นตัวแทนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ลำดับนี้ตัวแทนกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เราก็จะเข้าสู่ห้วงบรรยากาศแห่งบุญในการสมโภชผ้ากฐินสามัคคีต่อไป ตั้งใจประนมมือ ค่ะ ต่อไปขอเชิญคุณพ่อวิสุทธิ์ ไกรศรีวัฒนะ นำไหว้พระรับศีลค่ะ เรียนเชิญค่ะ ครับ ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเป็นผู้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล แล้วก็อาราธนาพระปริตร กล่าวพร้อมกันสามครั้งครับ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya ศีล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Buddhadassanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Saṅghapariyūpāsanakālo ayambhadantā. ให้ท่านเจ้าพระสงฆ์คณะสงฆ์ช่วยสวดมนต์สาธยายธรรม ไม่ออก มีหนังสือบ่ หนังสือธรรมะ สวดไปนำกัน สวดไปนำกันพร้อมกันเลย มาดังๆ ดังๆ จนถึงพรหมโลกเลย ใครว่าได้ว่าดังๆ เลย หนังสือธรรมะเพิ่นแจกกัน เดี๋ยวสวดมนต์รอหลวงพ่อ สวดไปสวดไป เดี๋ยวพระสวดธรรมจักรเลย สวดไทยเลย ให้น้ำมีหนังสือดู เผื่อหลง เผื่อไปไม่ได้ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇaṃ uttamaṃ, etaṃ saraṇaṃ āgamma, sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati. Dukkhaṃ dukkha Na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto, dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi, bojjhaṅgā ca tathāpare, kitvā, rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Gandhabbarājāpi, gelaññenābhipīḷito, Cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattikammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme, bhikkhave, antā pammādittena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maṅgalamuttamaṃ. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu Bhavanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yatoca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: Yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. abhisampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Namo me buddhatejassa ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī. Jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai senamerurājabala narajī. Jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī. Jaya jaya dunnimittarogī. Jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā. Jaya jaya varuṇamukhasātrā. Jaya jaya campādināgakulagantho. Jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā. Jaya jaya varuṇamukhayātrā. Jita jita senārī punasuddhi naradī. Jaya jaya sukhā sukhā jīvī. Jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā. Jaya jaya dharaṇī santi me pamoditā. Jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Buddho ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā. Rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittisukhaṃ arahantu yathārahaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccamāraṃ avajjeyya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahassance kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanā ถ้าศรัทธาเราค้างที่ไหนเนี่ย ค้างที่ไหน ค้างในเมือง